Bungkus dan siap dikirimkan, mesin kakak giling serbaguna tipe 20. Dikemas rapi dan siap dikirim ke Nganjuk, Jawa Timur. Mesin ini dapat mencacah, menggiling, dan membubur berbagai bahan organik, limbah, serta pakan ternak. Kegunaan utama, pencacah pakan ternak dan semua jenis sampah. Penggiling rumput, legum, ranting, pupuk, kohe, sabut, dan batok kelapa. Pencacah limbah pasar, sayur dan buah. Pencacah jagung, sekam, janggel, kain, busa, karung, kopra, pelepas sawit kelapa, triplek, veneer, dal. Penghalus pakan magot, gratis 4 saringan berbagai ukuran. Sumber berkah teknik, solusi mesin Anda.